平塚に到着いたします。平塚の次は神津に停車いたします。まもなく平塚です。出口は右側です。We will soon make a brief stop at Hiratsuka. The stop after Hiratsuka will be Kozu.